34 kaq capítulo. Rey Sedequiasta Jeremías qaqchasqanmanta. Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosormi llapa tropankunawan chaynataq munaychakusqan nacionkunamanta kaq llapallan runakunapiwan peleachkarqa Jerusalén llaqtapa contranpi. Peleachkarqataqmi llapallan llaqtachankunapa contranpipas. Chay tiempopim Jeremiasta Tayta Dios nirqa: Israelpa yupaychasqan ñuqa Tayta Diospa nisqaytayá Judá nacionpa reynin Sedequiasman kaynata nimuy: Ñuqa Tayta Diosmi Babilonia nacionpa reyninman kay llaqtata quykusaq kañaykunanpaq. Qamqa manapunim paymantaqa lluptinkichu, aswanqa hapirachikuspan payman qusqa kanki. Paywan qawanakuspam uyapura rimanki, hinaspañam Babilonia lawman rinki. Judá nacionpa reynin yaw Sedequías, chaywanpas ñuqa Tayta Diospa nisqaytayá uyariy. Manam qamqa guerrapichu wañunki, hawkallam wañukunki. Imaynam abueloyki reykunata pampaspa inciensota kañapuqku, chaynam qampaqpas inciensota kañanqaku. Qammanta llakikuywan waqaspankum ninqaku: Ay reynillayku, nispa. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. Tukuy chay palabrakunata Judá nacionpa reynin Sedequiasman Diosmanta willakuq Jeremías Jerusalén llaqtapi willachkaptinmi, Babilonia nacion reypa tropankunañataq Jerusalén llaqtapa hinaspa Judá lawpi puchuq llaqtakunapa contranpi peleachkarqa. Paykunaqa peleachkarqa Laquis llaqtapa chaynataq Azeca llaqtapa contranpim. Judá nacionpi murallasqa llaqtakunamantam chay iskaynin llaqtakunallaña puchururqa. Sirvientinkuta mana kachariy munasqankumanta. Rey Sedequiasmi sirvientinkuta kacharinankupaq contratota rurarqa Jerusalén llaqtapi llapallan runakunawan. Chay contrato rurasqankupa qipallantam Tayta Dios rimapayarqa Jeremiasman. Chay contratoman hinam judiomasin sirvientiyuq utan sirvientayuq runakunaqa paykunata kacharinanku karqa, chaynapi judiomasinkuwanqa amaña pipas servichikunanpaq. Chay contratoman hinam llapallan kamachikuqkunapas chaynataq wakin runakunapas sapakama sirvientinkuta chaynataq sirvientankuta kacharirqaku, hinaspam manaña servichikurqakuchu. Ichaqa chay kachaykusqankupa qipallantam pisakurqaku hinaspam servichikunankupaq kaqllamanta kutichimurqaku. Chayraykum Jeremiasta Tayta Dios nirqa: Israelpa yupaychasqan ñuqa Tayta Diosmi nini: Sirviente kachkaptinku Egipto nacionmanta abueloykichikkunata hurquramuspaymi paykunawan contratota rurarqani. Paykunatam kamachirqani: Sapa 7 watam castaykichikmanta kaq sirvientekichikta kacharinkichik. Servisunaykichikpaq kikinkumanta rantikususpaykichikqa 6 watallam cumplinqaku, nispay. Chaywanpas abueloykichikkunaqa manam kasuwarqakuchu, nitaqmi atiendewarqakupaschu. Qamkunam ichaqa ñuqaman kutirikamuspa agradoypaq hina allinta rurarqankichik. Qamkunaqa castamasikichik sirvientekunatam kachaykurqankichik. Chaynata ruranaykichikpaqmi ñuqapaq sapaqchasqa temploypi hinaspa ñuqapa qayllaypi contratota rurarqankichik. Ichaqa prometiwasqaykichikmanta pisakuruspaykichikñataqmi sirvientekichikkunata libretaña kachaykuchkaspapas kaqllamanta kutirachimunkichik servisunaykichikpaq. Chayraykum ñuqa Tayta Dios nini: Qamkunaqa mana kasuwaspaykichikmi mana kacharirqankichikchu aylluykichiktawan llaqtamasikichikta. Chaynaqa ñuqapas qamkunapa contraykichikpim kachaykamusaq guerrata, peste unquyta, chaynataq yarqaytapas. Chaynapi kay pachapi nacionkunapas mancharikuspa katkatatanankupaq. Judá nacionpi chaynataq Jerusalén llaqtapi kamachikuqkunam, palaciopi serviqkunapiwan, chaynataq llaqtapi llapallan runakunapiwan ñuqapa qayllaypi contratota rurarqaku. Malta torotapas nakaruspankum iskayman partirurqaku. Hinaspam chawpinta pasarurqaku, ichaqa chay contrato rurasqankutaqa manam cumplirqakuchu. Chayraykum wañurachiy munaq enemigonkuman quykusaq. Paykunapa ayantaqa antunpawaq animalkunawan purun animalkunañam mikunqa. Judá nacionpa reynin Sedequiastapas, chaynataq yanapaqnin kamachikuqkunatapas, quykusaq paykunata wañurachiy munaq enemigonkunamanñam, otaq Babilonia nacion reypa tropankunamanñam. Chay tropakunaqa kutikunkuñam qamkunamanta. Ñuqa Tayta Diosmi nini. Ichaqa paykunata kamachiptiymi kutirimuspanku kay llaqtata atacanqaku. Dueñochakuruspankum kañaykunqaku. Judá nacionpi llaqtakunatapas purmarachisaqmi manaña runayuq kanankama. 35 kaq capítulo. Recabpa mirayninkuna kasukusqankumanta. Josiaspa churin Judá nacionpi rey Joacim gobiernachkaptinmi, Jeremiasta Tayta Dios rimapayaspa nirqa: Recabpa mirayninkunaman rispaykiyá paykunawan parlamuy. Templopa hukaqnin cuartoman pusaykuspaykim paykunaman vinota convidanki, nispa. Chaymi rirqani Jazaniasta, ayllunkunata, llapallan churinkunata chaynataq Recabpa llapallan castankunata pusamuq. Chay Jazanías sutiyuq runaqa karqa sapaq Jeremiaspa churinmi. Chay Jeremiasñataqmi karqa Jabaziniaspa churin. Paykunata temploman pusaykuspaymi yaykuchirqani Hananpa churinkunapa cuartonman. Chay Hanan sutiyuq runaqa karqa Igdaliaspa churinmi. Igdaliasñataqmi karqa Tayta Diospa runan. Chay cuartoqa karqa templopi kamachikuqkunapa cuartonpa waqtanpim, chaynataq Salumpa churin Masiaspa cuartonpa altonpim. Chay Masiasqa karqa templopa punkunwan cuentallikuqmi. Recabpa mirayninkunapa qayllanpi tachukunaman chaynataq vasokunaman vinota talliykuspaymi nirqani: Vinotayá tomaykuychik, nispa. Ichaqa paykunam niwarqa: Manam tomaymankuchu. Recabpa churin abueloyku Jonadabmi kamachiwarqaku: Vinotaqa wiñaypaqmi ama tomankichikchu, qamkunapas nitaq miraynikichikpas. Amam wasitaqa hatarichinkichikchu, amam tarpunkichikchu, amataqmi uvas huertaykichikpas kanqachu. Kawsanaykichikkamam karpallapi yachankichik, chaynapi forastero hina kay yachasqaykichik allpapi unay watakuna kawsanaykichikpaq, nispa. Recabpa churin abueloyku Jonadabpa tukuy imapas kamachisqankunata kasukuspaykum vinotaqa mana tomanikuchu ñuqaykupas, warmiykupas, chaynataq churiykupas. Manataqmi yachanaykupaq wasitapas hatarichinikuchu. Manam kapuwankuchu uvas huertaykupas, nitaq chakraykupas, nitaq tarpukuyniykupas. Karpakunallapi yachaspaykumá abueloyku Jonadabpa tukuy kamachiwasqankuta kasukuspa rurarqaniku. Ichaqa Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor kay nacionpa contranpi hamuruptinmi ninakurqaniku: Caldea casta tropakunamanta, chaynataq Siria casta tropakunamanta lluptikunanchikpaqyá Jerusalén llaqtaman yaykusunchik, nispa. Chayraykum kay Jerusalén llaqtapi yachachkaniku. Hinaptinmi Jeremiasta Tayta Dios nirqa: Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq ñuqa Tayta Diosmi kamachiki. Judá nacionpi runakunawan Jerusalén llaqtapi yachaqkunamanyá ñuqa Tayta Diospa nisqayta kaynata nimuy. Qamkunaqa nisqaykunata mana kasukuspam mana corregikuyta munankichikchu. Recabpa churin Jonadabmi mirayninkunaman kamachirqa vinota ama tomanankupaq. Chayraykum abuelonkupa kamachisqanta kasukuspanku cumplirqaku kunan punchawkama, vinota mana tomaspanku. Ñuqapas mana samaykuspaymi kamachirqaykichik, ichaqa manam kasuwarqankichikchu. Ñuqamanta willakuq serviqniykunawanmi mana samaykuspa nichirqaykichik kaynata: Mana allin vidaykichikta dejaspayá rurasqaykichikkunata allichaychik. Taytacha mamachakunata adoranaykichikpaqqa amañayá maskaychikchu. Chaynapi abueloykichikkunamanpas chaynataq qamkunamanpas qusqay allpapi yachanaykichikpaq, nispa. Ichaqa manam atiendewarqankichikchu nitaqmi kasuwarqankichikchu. Recabpa churin Jonadabpa mirayninkunam abuelonkupa kamachisqanta cumplirqaku. Runaykunam ichaqa mana kasuwarqakuchu. Chayraykum Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios kaynata nini: Judá nacionpi kaqkunatawan Jerusalén llaqtapi llapallan yachaqkunata castiganaypaqmi rimasqaykunata kachaykamusaq. Paykunaqa rimapayaptiypas manam kasuwarqakuchu. Qayaptiypas manataqmi contestawarqakuchu, nispa. Jeremiasqa Recabpa castankunatam nirqataq: Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq Tayta Diosmi nin: Abueloykichik Jonadabpa kamachisqanta kasukuspa, tukuy imapas kamachisusqaykichikta rurasqaykichikraykum, Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios nini: Recabpa churin Jonadabpa mirayninkunamantaqa manam haykapipas faltanqachu ñuqata serviwaqniykuna, nispa. 36 kaq capítulo. Librota Baruc leesqanmanta. Josiaspa churin otaq Judá nacionpa reynin Joacim tawa watamanña gobiernachkaptinmi Jeremiasta Tayta Dios nirqa: Israel nacionpa, Judá nacionpa chaynataq llapallan nacionkunapa contranpi rimasqaytayá otaq Josías rey kasqanmantapuni kunan punchawkama willasqaytayá qellqay wankusqa libropi. Judá casta runakunaqa icharaqpas tukuy ima castigo kachaykunaypaq piensasqayta uyarispanku sapakama wanakunmanku mana allin kawsasqankumanta. Hinaptinqa pampachaykuymanmi mana allinkuna rurasqankumantawan huchankumanta, nispa. Neriaspa churin Baructa Jeremías qayachimuspanmi Tayta Diospa tukuy rimasqankunata willarqa, chaymi Barucñataq qellqarqa wankusqa libropi. Baructam Jeremías kamachirqa: Harkasqa kasqayraykum Tayta Diospa templonman mana riyta atinichu. Chaynaqa hamuq ayuno punchawpim temploman yaykuspayki qellqachisqay wankusqa librota leemunki, chaynapi llapallan runakunapas chaynataq Judá nacion llaqtakunamanta hamuqkunapas Tayta Diospa nisqanta uyarinankupaq. Icharaqpas Tayta Diosta ruegakuspanku mana allin kawsasqankumanta wanakunmanku. Tayta Diosqa ancha-anchata piñakuspanmi kay runakunata amenazachkan, nispa. Chaymi Neriaspa churin Barucqa Diosmanta willakuq Jeremiaspa tukuy kamachisqanman hina rurarqa, hinaspam Tayta Diospa willasqanta templopi leerqa wankusqa libromanta. Josiaspa churin otaq Judá nacionpa reynin Joacim 5 watamanña gobiernachkaptinmi, chay watapa 9 kaq killanpi willanakurqaku ayuno punchaw kananpaq. Chaynapi Jerusalén llaqtayuq runakunapas, chaynataq Judá nacion llaqtakunapi llapallan runakunapas, Jerusalén llaqtaman hamuspa Tayta Diospa qayllanpi ayunanankupaq. Hinaptinmi Jeremiaspa qellqachisqanta Baruc leerqa llapallan runakuna uyarinankupaq. Payqa leerqa secretario Safanpa churin Gemariaspa cuartonmantam. Chay cuartoqa karqa hanay law patiopi kaq temploman yaykuna mosoq zaguanpim. Safanpa willkan otaq Gemariaspa churin Micaías, wankusqa libropi Tayta Diospa palabrankunata uyariruspanmi, pasarqa reypa palacionpi secretariopa cuartonman. Chaypim llapallan kamachikuqkuna huñunasqa tiyachkarqaku. Paykunam karqa secretario Elisama, Semaiaspa churin Delaía, Acborpa churin Elnatan, Safanpa churin Gemarías, Hananiaspa churin Sedequías, chaynataq wakin kamachikuqkunapas. Paykunamanmi Micaías willarqa runakuna uyarinanpaq libropi Barucpa leisqan palabrakunata. Hinaptinmi llapallan kamachikuqkuna Barucman kacharqaku Netaniaspa churin Jedodita. Netaniasqa karqa Selemiaspa churinmi. Selemiasñataqmi karqa Cusipa churin. Chay Jehudi sutiyuq runawanmá kaynata nichimurqaku. Runakuna uyarinanpaq leesqayki librota apaspas rinki, nispa. Hinaptinmi wankusqa librota Neriaspa churin aparikuspan chay kamachikuqkunapa kasqanman rirqa. Paykunam Baructa nirqaku, Tiyaykuspaykiyá ñuqaykupaq leeykapuwayku, nispa. Chaymi Barucqa paykunapaqpas leepurqa. Leesqan palabrakunata uyariruspankum mancharisqallaña qawanakurqaku. Hinaspam Baructa nirqaku, Chiqaptapunipas llapallan kay palabrakunamantaqa reymanmi willananchikpuni, nispa. Chaymi Baructa tapurqaku, Willaykuwaykuyá Jeremiaspa kay rimasqan palabrakunataqa, imaynanpitaq qellqarqanki? nispa. Chaymi Barucñataq paykunata nirqa, Llapallan kay palabrakunataqa Jeremiasmi willawarqa, hinaptinmi ñuqañataq tintawan qellqarqani kay libropi, nispa. Chaymi kamachikuqkunañataq nirqaku, Rispaykiyá pakakamuy Jeremiaspiwan mana pipapas yachasqanta, nispa. Librota rey Joacim kañasqanmanta. Secretario Elisamapa despachonpi librota saqeykuspankum yaykurqaku reypa kasqan palaciopa pationman. Hinaspam reyman willarqaku tukuy chay palabrakunata. Chaymi Jehudi sutiyuq runata rey kacharqa Elisamapa despachonmanta librota apamunanpaq. Chayarachimuspanmi leerqa reywan chaypi kaq kamachikuqkuna uyarinanpaq. 9 kaq killa kasqanraykum reyqa qasa tiempopaq rurachisqan cuartopi tiyachkarqa qunichikuna sansa ñawpaqninpi. Libropi kaqta 3 rayata otaq 4 rayata Jehudi leeruptinmi reyñataq secretariopa navajanwan kuchuparurqa. Hinaspam qunichikusqan sansaman wischuykurqa. Chaynata ruraspanmi wankusqa librotaqa qunikuchkasqan sansapi tukunankama ruparachirqa. Chay llapallan palabrakunata uyarispankuqa manam reypas nitaq serviqninkunapas mancharikurqakuchu, nitaqmi huchankuta riqsikuspaqa pachankutapas llikipakurqakuchu. Wankusqa librota rey mana kañananpaqmi ruegarqa Elnatanwan Delaía hinaspa Gemarías. Chaywanpas reyqa manam kasurqachu paykunata. Reyqa kamachirqataqmi kikinpa churin Jeremielta, Azrielpa churin Siriasta, chaynataq Abdielpa churin Selemiastapas, chaynapi secretario Baructawan Diosmanta willakuq Jeremiasta presuchamunankupaq. Ichaqa Tayta Diosmi paykunata pakarurqa. Musuqmanta Jeremías qillqachisqanmanta. Jeremiaspa willasqanman hina Barucpa qillqasqan wankusqa librota rey kañaruptinmi Jeremiasta Tayta Dios rimapayaspan nirqa: Judá nacion rey Joacimpa kañarusqan punta kaq libropi tukuy qillqachisqaytayá musuq libropiña huktawan qillqachiy. Ñuqa Tayta Diospa nisqaytam Judá nacionpa reynin Joacimman kaynata ninki: Qanmi kañarqanki chay librota. Jeremiastapas qaqcharqankim kay libropi qillqachisqanmanta. Paymi nirqa: Chiqaptapunim Babilonia nacionpa reynin hamuspan kay nacionta tukunqa manaña runayuq nitaq animalniyuq kanankama, nispa. Chayraykum ñuqa Tayta Dios niki, yaw Judá nacionpa reynin Joacim, miraynikimantaqa manam pipas kanqachu rey Davidpa rantinpi gobiernaq. Ayaykipas punchawpim wischurayanqa chiripi. Mana allinkuna rurasqaykichikraykum castigasqayki. Castigasaqtaqmi qamtapas, miraynikitapas, chaynataq serviqnikikunatapas. Rimasqay castigokunatam kachamusaq paykunapa contranpi. Jerusalén llaqtayuqkunapa contranpi, chaynataq Judá nacion runakunapa contranpipas. Chay nisqaykunataqa manamá kasukurqankichikchu, nispa. Neriaspa churin secretario Barucman wankusqa musuq librota Jeremías quykuptinmi, Baruc qillqarqa Joacimpa kañasqan wankusqa libropi kaqta hinalla. Chaymantapas chay palabrakunaman rikchakuq achka palabrakunataraqmi Jeremiasqa qillqachirqa. 37 kaq capítulo. Jeremiasta presochasqankumanta. Joacimpa churin rey Jeconiaspa rantinpim, Josiaspa churin Sedequiasña rey karqa. Paytam Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor churarqa Judá nacionpa reynin kananpaq. Ichaqa Sedequiasmi serviqninkunapiwan chaynataq nacionpi wakin runakunapiwan mana kasurqakuchu Jeremiaswan Tayta Diospa willachisqan palabrakunata. Rey Sedequiasmi kacharqa Jeremiaspa churin Jucaltawan, Masiaspa churin sacerdote Sofoniasta, chaynapi Diosmanta willakuq Jeremiasta kaynata nimunankupaq. Yupaychasqanchik Tayta Diostayá mañapuwayku, nispa. Jeremiastaqa manaraqmi carcelarqakuraqchu, chaymi llaqtapi libre purikuq. Rey Faraonpa tropankunam Egipto nacionmanta lluqsiramurqaku, chaymi Jerusalén llaqtapa muyuriqninpi atacaq Caldea runakuna chayta yacharuspanku llaqtamanta asurikurqaku. Chaymi willakuqnin Jeremiasta Tayta Dios nirqa: Israelpa yupaychasqan ñuqa Tayta Diosmi kaynata nini. Ñuqata tapuwanaykichikpaq kachamusuqnikichik Judá nacionpa reynin Sedequiastam nimunkichik. Yanapasunaykichikpaq Egipto nacionmanta lluqsimuq rey Faraonpa tropankunaqa nacionninkumanmi kutikunqaku. Chaynaqa Caldea tropakunam kutirimunqaku kay llaqtapa contranpi peleanankupaq. Paykunaqa venceruspam kañaykunqaku. Ñuqa Tayta Diosmi nini. Caldea tropakunaqa ripukunqakuñam nispaqa amayá kallpanchakuychikchu. Manam ripukunqakuchu. Caldea law llapallan tropakunataña venceruptikichikpas, herido puchuqkunam karpankumanta hatarimuspanku kay llaqtata kañaykunqaku. Rey Faraonpa tropankuna Jerusalén llaqtaman hamusqankuta yacharuspankum Caldea tropakuna asurikurqaku. Chay punchawkunapim Jeremiasñataq Jerusalén llaqtamanta asurikunanpaq lluqsichkarqa Benjamín allpapi herencia allpata partimunanpaq. Ichaqa Benjamín sutiyuq zaguanninta Jeremías lluqsichkaptinmi Hananiaspa willkan otaq Selemiaspa churin Irías hapiruspan nirqa: Qamqa Caldea runakunaman hukllawakuytam munanki, nispa. Chaymi Jeremiasñataq nirqa: Manam chaynachu. Caldea runakunamanqa manam hukllawakuyta munanichu, nispa. Ichaqa Iriasmi mana kasuspan Jeremiasta presucharurqa, hinaspam kamachikuqkunaman pusarqa. Paykunam Jeremiaspaq piñakuruspanku azutichirqaku. Secretario Jonatanpa wasinta carcelman tikraruspankum chaypi carcelarurqaku. Jeremiasta wasipa pampan ukupi calabozoman churaruptinkum chaypi unay karqa. Rey Sedequiasmi Jeremiasta palacionman pusarachimuspan pakasqallapi tapuspan nirqa: Ichapas Tayta Diosqa imallatapas ñoqapaq nisurqanki, nispa. Chaymi Jeremiasñataq nirqa: Arí, kachkanmi. Babilonia nacionpi reymanmi entregasqa kanki, nispa. Jeremiasmi rey Sedequiasta nirqa: Imapitaq ñoqaqa huchallikurqani qampa contraykipi, serviqnikikunapa contranpi, chaynataq kay runakunapa contranpipas, chaynapi carcelawanankupaq? Maypitaq kachkan Diosmanta willakuq tukuqkunaqa? Paykunam nisurqankichik: Babilonia nacionpa reyninqa manam atacanqachu qamkunataqa, nitaq kay naciontapas, nispa. Reynilláy, kunanmi ruegakuyki kay mañakusqayta chaskiykuwanaykipaq. Secretario Jonatanpa wasinmanqa amañayá kutichiwaychu, chaypi mana wañurunaypaq, nispa. Chaymi rey Sedequías kamachirqa carcelpa patiollanpiña Jeremiasta hatallinankupaq, hinaspa tanta rantina callemanta tantata sapa punchaw apamuspa payman qunankupaq. Chaynatam rurarqaku llaqtapi tanta tukurunankama. Sedequiaspa kamachisqanman hinamá Jeremiasqa carcelpa pationpi yacharqa. 38 kaq capítulo. Jeremiasta pozoman churasqankumanta. Matanpa churin Sefatiasmi, Pasurpa churin Gedaliaspiwan, Selemiaspa churin Jucalpiwan, chaynataq Malquiaspa churin Pasurpiwan, uyarirqaku llapallan runakunaman Jeremiaspa kayna nisqanta. Tayta Diosmi kaynata nin: Kay llaqtapi yachaqkunam guerrawan, yarqaywan hinaspa peste unquywan wañunqaku. Caldea runakunaman hukllawakuqmi ichaqa wañuymanta librakuspan kawsayllapas kawsanqaraq. Ñuqa Tayta Diosmi nini kaynata: Cheqaptapunipas kay llaqtataqa Babilonia nacion reypa tropankunaman entregaykuptiymi vencerunqaku, nispa. Paymanmi chay kamachikuqkuna nirqaku: Kay runaqa chayna palabrakunata rimaspanmi kay llaqtapi puchuq soldadokunatawan llapallan runakunata hukmanyachichkan. Chaynaqa wañunanpunim. Kay runaqa manam runakunapa hawka kaynintachu munachkan, aswanqa mana allinninkutam, nispa. Chaymi rey Sedequiasñataq nirqa: Chay runaqa makikichikpim kachkan. Ñuqaqa manam ima ruraytapas atiymanchu contraykichikpiqa, nispa. Chaymi kamachikuqkunaqa Jeremiasta hapiruspanku reypa churin Malquiaspa pozonman waskakunawan uraykachirqaku. Chay pozoqa kachkarqa carcelpa pationpim mana yakuyuq. Chayman Jeremiasta kachaykuptinkum mituman seqaykurqa mitullaña kasqanrayku. Ichaqa reypa palacionpi servikuq Cus nacionniyuq Ebed-melec runam uyarirurqa Jeremiasta pozoman kachaykusqankuta. Reyñataqmi chay ratopi kachkarqa Benjamin sutiyuq zaguanpi huñunakuqkunawan rimaspa. Palaciomanta Ebed-melec pasaspanmá reyman willarqa: Reynilláy, Diosmanta willakuq Jeremiasta pozoman kachaykachiq runakunaqa runata wañuchichkaq hinam mana allinta rurarunku. Chaypiqa yarqaymantam wañurunqa. Kay llaqtapiqariki tantapas manam kanñachu, nispa. Hinaptinmi reyñataq chay Cus nacionniyuq Ebed-melecta kamachirqa: 30 runakunata kaymanta pusaspaykiyá Diosmanta willakuq Jeremiasta hurqumuychik chay pozomanta manaraq wañuruchkaptin, nispa. Runakunata pusarikuspanmá Ebed-melecqa kutirirqa palaciopi tarikuq qori-qullqi waqaychana cuartopa urayninpi kaq cuartoman. Chaymanta mawka latapakunata aparikuspanmi waskapi watasqata kachaykurqa pozopi tarikuq Jeremiasman. Hinaspam nirqa: Chay latapakunata wallwaykipi waskaman hapirachiy, nispa. Chaynatamá Jeremías rurarqa. Jeremiasta waskakunawan pozomanta hurquruptinkum carcelpa pationpiña yacharqa. Jeremiasta rey Sedequías qayachisqanmanta. Rey Sedequiasmi Jeremiasta pusarachimurqa templopa kimsa kaq pationman. Chaypim Jeremiasta nirqa: Kunanmi tapuptiy imam kaqllata niwanki, nispa. Chaymi Jeremiasñataq nirqa: Imam kaqllata niptiyqa wañurachiwankim. Consejaptiypas manam kasuwankichu, nispa. Chaymi rey Sedequiasqa pakasqallapi juraspan Jeremiasta nirqa: Kawsachiwaqninchik Tayta Diosraykum jurani, manam wañuchisqaykichu, nitaqmi wañuchiy munasuqniki runakunamanpas qusqaykichu, nispa. Hinaptinmi Jeremiasñataq nirqa: Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq Tayta Diosmi nin: Babilonia nacion reyta yanapaq kamachikuqkunaman chiqaptapunipas entregakuspaykiqa kawsankim. Kawsanqataqmi aylluykikunapas. Kay llaqtatapas manataqmi kañanqakuchu. Sichu paykunaman mana entregakuptikiqa, Caldea runakunam kay llaqtata venceruspa kañaykunqaku, hinaptinqa qampas manam paykunamantaqa lluptinkichu, nispa. Hinaptinmi rey Sedequiasñataq nirqa: Caldea runakunaman entregakuq Judá casta runakunatam manchakuni. Paykunaman Caldea runakuna quykuwaptinqa ñakarichiwanmankum, nispa. Chaymi Jeremiasñataq nirqa: Judá castakunamanqa manam qusunkichu. Willasqayman hina Tayta Diospa nisqanta kasukuspaqa allinmi kanki, chaynataqmi vidaykitapas libranki. Mana entregakuptikiqa Tayta Diospa qawachiwasqanpi hinapas Judá nacion wasikipi puchuq llapallan warmikunam Babilonia nacionpa reyninta yanapaq kamachiqkunaman qusqa kanqaku. Hinaptinmi chay warmikuna nisunki: Confiakusqayki amigollaykikunam engañaruspa rantikurusunki. Mitupi siqaykuchkaqta saqerususpaykim lliw qipanchakurusunki. Chaynaqa llapallan warmikikunatawan churikikunatam Caldea runakunaman quykunqaku. Qamqa manam lluptinkichu paykunamantaqa. Babilonia nacionpa reynin presocharususpaykim kay llaqtatapas kañaykunqa, nispa. Chaymi rey Sedequías nirqa: Kay niwasqaykikunataqa amam pimanpas willankichu, mana chayqa wañuruwaqmi. Qanwan parlasqanchikta kamachikuqkuna yacharuspankuqa hamurunqakum tapusuqniki. Ichapas paykunaqa nisunkiman: Ama pakaspayá willaykuwayku reywan parlamusqaykita. Imatataq reymanqa nimurqanki otaq imatataq payqa nisurqanki? Willawaptikikuqa manam wañuchisqaykikuchu, nispa. Hinaptinqa paykunatam ninki: Ñuqaqa reytam ruegakamurqani Jonatanpa wasinman amaña kutichiwananpaq, chaypi mana wañurunaypaq, nispa. Reypa nisqanpi hinamá llapallan kamachikuqkuna Jeremiaspata rispanku tapurqaku. Chaymi Jeremiasqa reypa kamachisqanta hinalla lliwta willakurqa. Reywan parlasqanta pipas mana uyarisqanraykum upallalla karqaku. Chaynapimá Jeremiasqa carcelpa patiollanpiña yacharqa Jerusalén llaqta vencesqa kanankama. 39 kaq capítulo. Jerusalén llaqtata vencesqankumanta. Jerusalén llaqtatam kayna formapi vencerurqaku. Judá nacionpi rey Sedequías 9 watamanña gobiernachkaptinmi, chay watapa 10 kaq killanpi Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor llapa tropankunawan hamururqa Jerusalén llaqtapa contranpi, hinaspam muyururqaku atacanankupaq. 11 watamanña rey Sedequías gobiernachkaptinmi chay watapa 4 kaq killanpa 9 kaq punchawninpi llaqtapa murallanta tuquramurqaku. Hinaspam yaykuramurqaku Babilonia nacionpa reyninta yanapaq kamachikuqkuna. Chay kamachikuqkunam karqa Nergal Sarecer, Samgar Nebo, Sarsiquim, reypa palacionpi serviqkunapa jefen, huknin Nergal Sarecer, hinaspa wakin hatun kamachikuqkuna. Paykunamá chay uchkunta yaykuramuspanku, chaypi kaq punkupi churakururqaku. Judá nacionpa reynin Sedequiasmi lliw soldadonkunapiwan enemigonkuta rikururqaku hinaspam iskay murallapa chawpinpi kaq llaqtapa zaguanninta lluqsiruspanku reypa huertanpa chawpinta tutallan lluptirurqaku. Chaymantam pasarqaku Jordán qichwaman riq ñanninta. Ichaqa Caldea tropakuna qatispankum Jericó llaqtapa hichpan pampapi hayparurqaku. Presocharamuspankum Hamat lawpi kaq Rebla sutiyuq llaqtaman otaq rey Nabucodonosorpa kasqanman pusarqaku. Chaypim Sedequiasta juzgaspan sentenciarqa. Chay Rebla llaqtapim rey Sedequiaspa churinkunatawan Judá nacionpi llapallan kamachikuqkunata Sedequiaspa qayllanpi wañuchirqa. Sedequiastapas ñawinkunata hurqurachispanmi bronce cadenakunawan watarachirqa Babilonia llaqtaman pusanankupaq. Caldea tropakunaqa kañaykurqakum reypa palaciontapas chaynataq runankunapa wasinkunatapas. Taqmarurqakutaqmi Jerusalén llaqtapa muyuriqninpi murallakunatapas. Babilonia nacionpa reyninta cuidaq soldadokunapa jefen Nabuzaradan sutiyuq runañataqmi llaqtapi puchuq runakunatawan kikinkumanta entregakuq runakunata presochasqata pusarqa Babilonia lawman. Judá lawpiqa saqirurqa wakcha mana imayuq runakunallatañam, hinaspam paykunaman quykarirqa uvas huertakunatawan chakrakunata. Jeremías libriña kasqanmanta. Jeremiasmantam Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor, cuidaqnin soldadokunapa jefen Nabuzaradanta kamachirqa. Jeremiasta carcelmanta hurquramuspaykiqa, nanachikuspaykim ama imanankipaschu. Paypa nisusqaykiman hinam ruranki, nispa. Chaynapimá reyta cuidaq soldadokunapa jefen Nabuzaradanqa, palaciopi serviqninkunapa jefen Nabuzazbaspiwan, hatun kamachikuq Nergal Sarecerpiwan, hinaspa Babilonia nacionpa reyninta yanapaq wakin kamachikuqkunapiwan, kacharqaku carcelpa pationmanta Jeremiasta pusamunankupaq. Jeremiastaqa wasinmanña pusanankupaqmi quykurqaku Safanpa willkanman otaq Ahikampa churin Gedaliasman, chaynapi runakunawan kuska yachananpaq. Ebed Melecman Tayta Diospa prometesqanmanta. Carcelpa pationpi Jeremías preso kachkaptinraqmi Tayta Dios payta nirqa: Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq ñuqa Tayta Diospa nisqaytayá, Cus nacionniyuq Ebed Melecman kaynata nimuy: Kay llaqtapa mana allinninpaq rimarisqaykikunatam mana favorecispay cumplisaqpuni. Chay punchawkunapi qawachkaptikim chaykuna sucedikunqa. Ñuqa Tayta Diosmi niki. Chay punchawkunapiqa ñuqam librasqayki chay manchakusqayki runakunamanta. Ñuqam ninitaq: Guerrapi wañunaykimantam lluptichisqayki. Ñuqapi confiakusqaykiraykum kawsayllapas kawsankiraq, nispa. 40 kaq capítulo. Gedaliaswan Jeremías yachasqanmanta. Reyta cuidaq soldadokunapa jefen Nabuzaradan Jeremiasta Ramá llaqtapi kachaykusqanpa qipallantam Tayta Dios rimapayarqa Jeremiasta. Nabuzaradanmi Jeremiasta tariykurqa presochasqa cadenawan watasqata. Payqa chaynam kachkarqa Babilonia lawman pusanankupaq Jerusalén llaqtayuq runakunapiwan hinaspa Judá nacionniyuq runakunapiwan. Chay Nabuzaradanmá Jeremiasta sapaqchaykuspan nirqa: Kay desgraciakunawan kay nacionta castigananpaqmi yupaychasqayki Tayta Dios rimarqa. Chay rimasqankunatam kunan cumplirun. Chaykunaqa sucedesuchkankichik paypa contranpi huchallikuruspa mana kasusqaykichikraykum. Kunanpunim chay cadenaykikunata paskarusqayki. Munaptikiqa Hakuchikyá Babilonia lawman. Wakpiqa ñuqam nanachikusqayki. Mana riyta munaspaykiqa quedakuwaqtaqmi. Kay nacionpi allpaqa makillaykipim kachkan. Munasqayki lawman rispayá chaypi yachakamuy, nispa. Jeremías manaraq kutiykuchkaptinmi Nabuzaradán nirqa: Safanpa willkanpa otaq Ahikampa churin Gedaliaspa kasqanmanyá kutikuy. Paytam Judá lawpi llaqtakunata gobiernananpaq Babilonia nacionpa reynin churarun. Paywanyá llaqtamasikikuna ukupi yachakuy. Mana chayqa munasqayki lawmanyá pasakuy, nispa. Reyta cuidaq soldadokunapa jefen chaynata Jeremiasman niykuspanmi quykurqa mikuytawan regalota, hinaspam aviaykurqa. Jeremiasmi pasakurqa Mizpa llaqtapi yachaq Ahikampa churin Gedaliaspaman. Chaypim Gedaliaswan hinaspa chay lawpi puchuq runakunawan yacharqa. Gedaliaspa contranpi Ismaelpa huqarikusqanmanta. Israel castamanta campopi puchuq capitankunapiwan soldadokunam yacharurqaku Ahikampa churin Gedaliasta chay law allpapi gobiernananpaq Babilonia nacionpa reynin churarusqanta. Chayna nombrasqaqa karqa Babilonia lawman mana pusasqanku runakunatawan warmikunata chaynataq warmakunata nanachikunanpaqmi. Paykunam karqa chay lawpi mana imayuq runakuna. Chaykuna yacharuq runakunam karqa Netaniaspa churin Ismael, Careapa churin Johananwan Jonatan, Tanhumetpa churin Seraías, Netofa lawmanta kaq Efaipa churinkuna, hinaspa Macat lawmanta kaq runapa churin Jezanías. Paykunamá rirqaku Mizpa llaqtapi yachaq Gedaliaspata. Chaynapim Safanpa willkan otaq Ahikampa churin Gedaliasqa payman riq capitankunatawan compañaqnin runakunata juramentaspan nirqa: Caldea runakuna serviytaqa ama manchakuychikchu. Kay allpapi yachaspa Babilonia nacionpa reyninta servispaqa allinmi kankichik. Ñuqaqa kay Mizpa llaqtapi yachaspaymi Caldea lawmanta ñuqanchikman hamuq runakunata atiendesaq. Qamkunaqa vinotawan aceitita ruraspayá frutakunatawan tukuy imata huñukuychik. Dueñochakuspayá llaqtakunapi yachakuychik. Moab nacionpi, Amón nacionpi, Edom nacionpi, hinaspa wakin nacionkunapi tarikuq Judá casta runakunapas uyarirurqakum Safanpa willkan otaq Ahikampa churin Gedaliastam Babilonia nacionpa reynin churarun Judá nacionpi puchuq runakunata gobiernananpaq nispa nisqankuta. Chaynaqa chiqirusqanku nacionkunamanta kutimuq Judá casta llapallan runakunamá Mizpa llaqtapi yachaq Gedaliasman huñunakurqaku. Paykunaqa achkallaña vinota ruraspankum cosecharqakutaq achkallaña frutakunatapas. Careapa churin Johananmi campopi tropakunapa capitanninkunapiwan Mizpa llaqtapi yachaq Gedaliasman rispa nirqaku: Amonpa mirayninkunapa reynin Balismi Netaniaspa churin Ismaelta kacharamun wañuchisunaykipaq. Manachum chaytaqa yachanki? Nispa. Ichaqa Ahikampa churin Gedaliasmi mana creerqachu paykunata. Chaywanpas Careapa churin Johananmi Mizpa llaqtapi kaspan pakasqallapi Gedaliasta nirqa: Dejaykuway Netaniaspa churin Ismaelta wañurachimunaypaq. Manam pipas yachanqachu pim wañurachisqantaqa. Imanasqataq qamtaqa wañurachisunkiman? Wañuruptikiqa qanman huñunakamuq Judá casta runakunapas chiqirunmanmi. Hinaptinqa Judá nacionpi puchuq runakunapas yanqam tukuruymanku, nispa. Ichaqa Ahikampa churin Gedaliasmi Careapa churin Johananta nirqa: Chaytaqa amayá ruraychu. Ismaelmanta willawasqaykiqa llullam, nispa. 41 kaq capítulo. Gedaliasta wañuchisqankumanta. 7 kaq killapim Elisamapa willkan otaq Netaniaspa churin Ismael 10 runakunapiwan rirqa Mizpa llaqtapi yachaq Ahicampa churin Gedaliasman. Ismaelqa karqa reypa mirayninmanta kaqmi, chaynataq reypa tropankunapa capitanninmi. Chaypi mikuchkaptinkum, Netaniaspa churin Ismaelñataq chunkantin runankunapiwan hatariruspa, Safanpa willkanta otaq Ahicampa churin Gedaliasta espadawan wañurachirqaku. Gedaliastaqa Babilonia nacionpa reyninmi churarqa gobiernananpaq. Wañurachirqakutaqmi Gedaliaswan kaq Judá casta runakunatapas, chaynataq chaypi tarikuq Caldea soldadokunatapas. Iskay punchawmanña Gedalias wañurachisqankuta manaraq pipas yacharuchkaptinmi, Siquem llaqtamanta, Silo llaqtamanta, chaynataq Samaria llaqtamanta chayaramurqaku 50 runakuna. Paykunaqa chayarurqaku barbankupas afeitasqam, pachanku llikipasqam, chaynataq cuerponkupas kuchupasqam. Paykunaqa apamurqakutaqmi kawsaykunamanta ofrendakunatapas, chaynataq inciensotapas Tayta Diospa templonpi presentanankupaq. Mizpa llaqtaman chayaykuchkaptinkuñam, Netaniaspa churin Ismael paykunaman waqastin taripaykurqa. Hinaspam paykunata nirqa: Ahicampa churin Gedaliastayá qawaykamuychik, nispa. Llaqtaman yaykuruptinkuñataqmi, Netaniaspa churin Ismael runankunapiwan paykunata wañurachispa pozoman wischuykurqaku. Ichaqa paykunamanta 10 runakunam Ismaelta ruegakuspa nirqaku: Amayá wañurachiwaykuchu. Ñuqaykupam kachkan chakrapi pakasqa achkallaña trigoyku, cebadayku, aceitiyku chaynataq mielniykupas, nispa. Chayraykum paykunataqa mana wañuchirqakuchu riqmasinkunatawan kuskataqa. Gedaliastawan kuskata llapallan wañuchisqanku runakunapa ayankunatam Ismael wischuykurqa pozoman. Chay pozotaqa rey Asaraqmi rurachirqa, Israel nacionpa reynin Basa atacaptin. Chay pozotamá Netaniaspa churin Ismael ayakunawan huntarachirqa. Chaymantañataqmi presucharurqa Mizpa llaqtapi puchuq runakunata, reypa warmi churinkunata, chaynataq reyta cuidaq soldadokunapa jefen Nabuzaradanpa saqesqankunatapas. Paykunatam gobiernachirqa Ahicampa churin Gedaliaswan. Presokunata pusarikuspanmá Netaniaspa churin Ismaelqa pasarqa Amonpa mirayninkunapa allpanman. Careapa churin Johananmi tropakunapa capitanninkunapiwan Netaniaspa churin Ismaelpa tukuy mana allinkuna rurasqanta yacharurqaku. Hinaspam llapallan tropankunata huñuruspanku Ismaelpa contranpi peleaq pasaspanku hayparurqaku Gabaón llaqtapi kaq hatun estanquepa hichpanpi. Chaymi Careapa churin Johanantawan tropakunapa capitanninkunata Ismaelpa pasasqan llapallan runakuna qawaspa kusikurqaku. Mizpa llaqtamanta Ismaelpa preso pusasqan runakuna kutimuspankum Careapa churin Johananman hukllawakuykurqaku. Netaniaspa churin Ismaelñataqmi pusaq runankunapiwan lluptiruspanku Amonpa mirayninkunapa allpanman pasakurqaku. Ahicampa churin Gedaliasta wañurachispan Mizpa llaqtamanta Ismaelpa preso pusasqan runakunatam Careapa churin Johanan tropakunapa capitanninkunapiwan Gabaón llaqtamanta kutichirqaku. Kutichirqakumá puchuq soldadokunatapas, warmikunatapas, warmakunatapas, chaynataq reypa palacionpi serviqkunatapas. Paykunaqa pasarqaku Belén llaqtapa hichpanpi kaq Herod Giam sitiokamam. Chaypim samarirqaku Egipto nacionman lluptinankurayku. Ahicampa churin Gedaliasta, Netaniaspa churin Ismael wañurachisqanraykum Caldea runakunata manchakurqaku. Chay Gedaliastam Babilonia nacionpa reynin churarqa chay law allpapi gobiernananpaq. 42 kaq capítulo. Diosta mañakunanpaq Jeremiasta ruegasqankumanta. Careapa churin Johananmi tropankunapa llapa capitanninkunapiwan, Osaiaspa churin Jezaniaspiwan chaynataq hatunpas taksapas llapallan runakunapiwan asuykurqaku, Diosmanta willakuq Jeremiasman, hinaspam nirqaku: Ruegakuykikum llapallan kaypi puchuqkunapaq, yupaychasqanchik Tayta Diosta mañakunaykipaq. Rikuwasqaykikupi hinam achkamanta ñuqallaykuña puchuruniku. Yupaychasqanchik Tayta Diosyá niykuwachunku, maylawninta rinaykutapas, chaynataq imam ruranaykutapas, nispa. Hinaptinmi Diosmanta willakuq Jeremiasñataq nirqa: Allinchiki, mañawasqaykichikta hinam yupaychasqanchik Tayta Diosta mañakusaq. Imam niwasqanta hinallam mana pakaspay willasqaykichik, nispa. Chaymi paykunañataq nirqaku: Yupaychasqanchik Tayta Diosyá kachun contraykupi, chiqap confianza testigoqa, tukuy imapas qanwan nichiwasqankuta mana ruraptiykuqa. Gustuykupaq utaq mana gustuykupaq kaptinpas, yupaychasqanchik Tayta Diospa qamnintakama niwasqankutam kasukusaqku, chaynapi allin kanaykupaq, nispa.